Sander Post , kolmapäevane treening on selja taga , nüüd on kolm päeva jäänud Paide mänguni , kus sina kahjuks osaleda ei saa , et milline roll on sul sellel nädalal treeningutes ? jah , et kahjuks ei saa aidata võistkonda , aga saab rohkem trenni teha ja Paidesse pean vist filmima minema . Et räägime natuke selle olukorra lahti , et oli niisugune väga võitluslik ja jõuline mäng , kus noh , vastane ka päris kõvasti töötles , et seesama see punase kaardi olukord , et milline sinu nägemus sellest üldse on ? jah , et oli väga nagu kontaktne mäng ja kohtunik nagu lasi mängida , vahepeal nagu ei lasknud mängida , et see olukord on niimoodi , et nagu küünanukiga löömist seal nagu ei olnud , et lihtsalt nagu vastu õlga . et ma ei arva , et see punane kaart oleks olnud . Pärast seda olukorda oleme siin video vahendusel vaadanud ka , et hetkel seda karistust ei tea , et mis sul ise nii-öelda sisetunne ütleb , et kas piirdub ühe või kahe või tuleb sealt nagu suurem karistus ? ma ei oskagi öelda , et üks mäng jääb nüüd kindlasti Paide mängijad vahele , et ma loodan , et ma olen Infoneti mänguks tagasi . mida treener pärast seda Kalevi mängu ütles nii-öelda omavahel ? treener , mäng ei olnud kõige parem , noh , ütleme niimoodi , et ilmastikutingimused ka polnud kõige paremad laupäeval , et treener nagu selle punase kaardi kohta nagu eks muidugi , ega ta midagi head ei öelnud , noh . aga vaatame , mis see otsus tuleb . et noh , küsiks korra veel , et kas sa ise nagu tunned , et tegid selles situatsioonis nagu midagi valesti või takkajärgi oleks võinud kuidagi teistmoodi sinna noh , kontakti minna või mis sa ise nagu arvad ? ei , takkajärgi öeldes poleks pidanud vist üldse kontakti minema , noh . aga kohtunik lasi mängida niimoodi , et siis ma arvasin , et võib minna , noh . et noh , kuna on telemäng , siis noh , naljaga pooleks sa seda mängu vist filmida ise ei saa , aga kas on mingisugune teine selline väikene boonus või karistus sul sel nädalal siin klubisiseselt ? küll mulle midagi leitakse , jah . okei , aitäh sulle !